Ay, dali pakibat, o, purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Purian yu ing ligaya. Mayap a yabak pu kekayu ngan, iyabe tala pu keng banal a misa reng makatuking intensyones. Kapasalamatan para kari Mayona Sunido and family, Alanigue and Torno family, Amelita D. Ballecer, Dr. Conrado Ballecer, Qui and Pitang Narciso children, Five Sister Manansala family, Emer and Lydia Paras, Nelia Lopez, Walter Steger, Annabel Steger, Annabel Steger, Ronald and Jamie Ann B. Pino, Justino Ayon Barion, Jenry Gilliard Tagasa, H&J Chocolates, Sammy Ambas Jr., Jewelry Store, Joan Salazar, Anunciacion and Maninang family, Tanhueco and Enriquez and family, Nano and Endo and family, Cristel Modesto, Robert B. Sagad Jr., Alvin Manalo, Raymundo family, Angelita V. Yong, Alex and Lisa Kakap and family. Para king kapanganakan da ri Aiza Vargas Adviento, Olivia Mercado. Para king sariling kabagnasan da ri Joel, Colleen and Aiden Coronel, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Chris and Leah Jacoby, Leanne and Aldrin Granda, Olive Mercado and family, Lala Pison and family, Christian and Jara Castro, Esther Galura, Vangie Cano, Marivic Sunido, Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Aimee Buco, Martina Aileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Shara Lynn Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Alvin Ombrog, Michael Ian Badjola, Marcelina Reyes, Mariette Pasion, Alicia Garcia, MAJR Enterprises, Joan Santos, Elisha D. Peña, May Yumul, Amelia Ulenco, Yumul family, Mr. and Mrs. Reggie Dina Calara, Regina Calara, Mila Calara, Joan S. Rivera, Patrick Olawa, Gabriel Angeli V. Lopez, Jenar Evangelista, Patricia Ann Bustan, Aurora Dungca and family, Janjan and Taytay, Mon Arcilia and family, Kira or Kyra Licup, Glenn Alquero, Brian Velasquez, Andre Bansil, Paul Malyari, Lance Abay, Ashanti Tuazon, Katrina Kilala, Jan Panligan, Axel Andre Kakap, Marinel Ronquillo. Para king malaguang kapaldanan da ri Lourdes Ginto, Kian Miguel Macapagal, Cairo Tarine, Macbeth Torno, Edith Mercado, Perlita V. Lopez, Maria Nazareth B. Lopez, Daisy Villanueva, para king safe travel nang Patrick John Maninang. Pangadi tala naman pu reng kaladua da ri Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Dominga Coronel, Bong Dungca, Rodolfo Garcia, Rolando Chico, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Federico Pacho, Constancio Escolastica, Jesus Ruelio, Ernesto Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Agueda, Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Hosta de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong and Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuc, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Anaglo Lopez, Danilo Dasilio, Leonila B. Datu, Carlos A. Datu, Father Manuel Baula, Gabriel Paras, Olive Manaloto, Lolita Rondolo, Godofredo Rondolo, Amado L. Garcia Sr., Rosario Garcia, Alejandro and Lucila Pinpin, Eusebia Carmelito and Saturnino Alanigue, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eugenia Dacalos, Trinidad Dacalos, Maria Ikban, Jose Ramirez, Marta Mercado, Serampion, Ana Bolena, and Leonardo Lazatin, Esther Flores, Brigido Flores, Angelo Sabile, Genesinsia Siatana, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Robert Z. Sagad Sr., Sit Tay Ocampo, Carlito Garcia, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Roman Nuki, Roberto Yong, Roland Velasquez, Nelia Velasquez, Arsenio and Rosalina Cacap, Edna Felicidad Ocampo, at ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni i Reverend Father Elmer Magat. Laban nang kaligtasan, handog nang Dios Tata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, at ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum at pamakisanmetung ning Espiritu Santo, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Gaganakan tala ngeni at sisisian ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Itamu ngan pu, yagkas tayang miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka. Pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggap Manalangin tamu. O Ginu, mayupayang Dios, panimunan mu la ring manimuna kekami king yatu at king kekang Santa Iglesia. Apakiabutan mi sana ing gawa ring matulid at igalang ing dignidad ning balang tau, ban atalakad mi a busal mi ing metung a kayarian a mamaninag at miyayaninag king kekang kayarian banua, nung nu ka mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pinili ne ning Ginu i Ciro para maging ari. Tilduan ne ning Ginu ban sumakup karing bansa. Tiburan ne ban lubasan na la ring ari king upaya ra. Ibuklat na la ning Ginu ring pasbul ding siudad para keya. Ngana ning Ginu kang Ciro, Ausan da ka ban saupan me ing Israel a kakung talasuyu, ing balen a pinili ku. Pigkaluban da kang maragul a dangalan, bista man kaku ala kang kabaluan. Aku ing Ginu, ala nang aliwa pang Dios subali kaku. Ibie ku keka ing sikanan a kekang kailangan, bista man kaku ala kang kabaluan. Iti daraptan ku ban ing balang tau ning mabilug a yatu akilala na king aku ing Ginu, at ala nang aliwa pang subali kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Ulitan taya pu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Ing keyang kayupayan karing bansa ipasiag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Uling ing Ginu maula ya at sukat yang purian, sukat yang galangan migit karing aliwang dios-diosan. Ding dios da ring paganu, dios-diosan la mu, dapot ing linalang king banua, ya ing Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. King banal a gayak, samban ya ing Ginu. Galgal ka arapan na, o meto yatu. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya. King mitmung katuliran, sablang tau keya lang ukuman. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu, at karangalan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Tesalonica. Ibat ya iting sulat kari Pablo, Silvano, at Timoteo. Miparala ya karing miyembru ning iglesia karin Tesalonica. Ding piniling Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo. Mananu na sanang ing grasya at kapayapan miyabie kekayu. Parati kaming pasalamat king Dios king uli yu, at yayabe ra kayu king kekaming panalangin. Ganganakan ming alang patugut king arapan ning kekatang Dios at Ibpa ing kekong mayap a dapat, a bunga ning kekong pamanyalpantaya. Ing kekong kapagalan king agyag ning lugud at ning pamanatili yung kapanaligan king Ginung Jesucristo. Kapatad, balu mi king ing Dios kaluguran na kayu at pinili na kayu bang maging keya. Ing mayap a balita, lubus ming paniwalan, pisyag mi ya, e mu king salita, nune king upaya at kambe ning pamipatutu ning Espiritu Santo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Sunlag ko king yatu, antimo ring batuin a babie sala, kabang ampanganan ye king amanung pabie-bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Meko la ring Pariseo at minisip lang paralan nung makananu reng arakap i Jesus king pamagsalita na. Kaybat na nita, mekikit la kang Jesus ding karelang alagad at ding mapilan nang tauan Herodes. Sinabi ra kaya, "Maestro, balu mi pu ing tau kayung tapat. Tuturu yu ing sablang katutuan king kaburian ning Dios para king tau. E kayu biasang mangabiran kenuman, pablasang parapareu ing lawe yu karing tau. Sabian yu na mu kekami nung nanu ing pamalak yu. Labag king batas, ing mamayad buis king emperador ning Roma o ali?" Dapot balu nang Jesus ing marok dang isipan, inya ngana karela, "Ipokrita, bakit buri yu kung pakirakpan? Pakityeka ku ing kualtang pamayad buis." Inyang inabutanan deng metung a denaryu, nganang kinutang karela, "Kaninu ya larawan at lagyu ing makatatak ken?" "King emperador la pu," ngarang mekibat. Inya nganang Jesus karela, "Nung makanyan, ibie yu king emperador itang king emperador, at king Dios itang king Dios." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu, good morning kekayu ngan. Detang dual citizen, itas do reng gamat da. Balu ing dual citizen? Dual, adua. Nung citizen ka keni king Pilipinas, Filipino citizen ka, at the same time, citizen ka, sound check, king aliwang bansa. Mapalyaring American citizen ka, Australian citizen ka, Canadian citizen ka, citizen ka karin at citizen ka pa mu rin keni. Itas yu reng gamat yu. Ala. Ata atin. Deng ditak la reta. Deng aliwa, kalupa ku, aliwa ne pu. Mapalyaring atin keni. Pota papagtas ku lang gamat. Dual citizen la naman. Dual citizen kami naman. Filipino citizen ampong senior citizen. O, itas yu reng gamat yu, retang Filipino citizen, senior citizen. Deng aliwa. Pero itamu ngan, itamu ngan, anya e ra ko papagtas gamat, tandanan ye pu ini, itamu ngan, dual citizens ta ngan. We are citizens of this world. Ining yatung akakit tamu ngeni, citizen na katamu niyan, uling keni ta makatuknang. At the same time, we are citizens of heaven. Memalen na katamu ning yatu, memalen na katamu naman ning banua. Nya potang mangadi tamu, pota ikanta taya kanyan. Ibpa ming atyu, atyu yatu, amo? Ibpa, ing Ibpa tamu atyu king banua. Nung ing Ibpa tamu atyu king banua, e di reng anak, citizens na la naman ning banua. Ustung mibait ka king Amerika, American citizen ka, automatic ta. Ustung mibait ka king Japan, Japanese citizen ka, automatic ta. Ing Ibpa tamu, ing Tatang tamu, atyu king banua. Anya pin automatic, heavenly citizen tamu pu. Anya ngana ning Apung Ginu king Ebanghelyo, "Give to Caesar." I Caesar, ya pin ing emperador. He is the emperor of the Roman Empire. Aus da kaya Caesar. Emperador yan. Aliwa itang emperador a yalak ne. Pota ing isipan yu itang emperador. Check sound. Aliwa pu ita. Emperor na ning Roman Empire. Keta kasing panaun na ning Apung Ginu, panaun nang Jesus, deng Hudyo o ing Israel, sinakup de ring Roman Empire. At mamayad lang taxes, buwis. Mamayad la. Anya kasaman do ring tax collector. Kasaman da la, uling kurakut la. Sounds familiar, ne? Kasi mamayad lang taxes, e para king karelang bansa. Mamayad lang taxes king Roma, para king Roman Empire. Anya pin sisiluan de, pakirakpan de ing Apung Ginu. Mamayad kami o ali? Labag king batas ing mamayad o ali? Kasi istung sinabi nang mamayad tamu, kakampi ya king Roman Empire. Istu naman sinabi nang e ta mamayad, kalaban ne ing Roman Empire. Matsura ita. O nanung sagut na? Dinan yu kung pera, ngana, mekidwang ya, ibie ye kanaku itang perang pamayad yung buwis. Denaryo, ya pin pu ing currency da kanita. Dinar. Dininan deng dinar, linawe ne, makalitratu ya karin ing emperor. Anya kitang na, kaninu ya litratu yan, kaninu ya lagyu yan, king emperador la pu, kalupa da reng pera tamu, maski nanu ya pang pera yan. Atin ya siguradung tau, tayo lawen deng pera yu. Nya pin atin tang kasabian e, mabuti pa ang pera, mabuti pa ang pera, may tao, ang tao, walang pera. Side comment ya mu pu ita ne, aliwa ing homily tamu ita. King emperador la pu, e di ibie ya king emperador. Pero, ibie yu king Dios itang king Dios. Give to Caesar what belongs to Caesar, but give to God what belongs to God. Buri na pu sabian nini, sinabi ku na pin nandin, dual citizens tamu, atin kang katungkulan keng kekang balen. Itamu ngan, uling citizen na katamu ning yatung ini, atin tang katungkulan, atin tang responsibilidad keng yatu. Pero citizen na katamu naman ning banua, anya atin tamu mu namang responsibilidad, atin tang katungkulan king Dios. Responsibilidad tamu ing suportan taya ing kekatang gobyernu. Responsibilidad tamu pu yan. Ke Lunes kanyan, kaybat ning bukas, keng tutuki Lunes, nanu ing gawan tamu? Magboto tamu. Responsibilidad taya yan. Responsibilidad ya yan, e ya mu kabud katuliran, e ya mu kabud right. Responsibilidad mu ing mamili kang manungkulan. Responsibilidad da naman retang lumput a manungkulan ing pakamalan deng balen. Responsibilidad tamu ngan yan. At yan pu, responsibilidad taya naman king Dios. Istung memili kang mapanako, pakibatan me ita kang Apu. E ku ne pu ulitan ita. Istung memili kang kurakut, e mu gagawan ing kekang responsibilidad. Anya retang pilinan mu, retang tapat, retang balu mu. Retang balu mung tapat. Anya pin, magboto tamu ngara, agpang king kekatang konsensya. Agpang king kekatang konsensya. E uling dininan na ka 500, iboto mu ne. Pemisali me ing boto mu kanta. E mu gewa ing responsibilidad mu keng balen, ampon ing responsibilidad mu king Dios. E ta pu kakalingwan, e gana-gana ibat king Dios. Anya nung ibie tamu itang mangaintulid king Dios, if we are to give God what really belongs to Him, everything, everything belongs to God, including you and me. Maski itamu, ing bie tamu, king Dios ngan yan. Anya ibalik tamu ngan kaya. Anya ita, pigkaluban na katamung yatu ning Apung Ginu, ingatan taya. Ibat ya naman kaya ining yatu ngeni. Anya ingatan taya. Ibat ya kaya ing bie, ibat ya kaya ing balen, ibat ya kaya ing bansa, anya ingatan taya. Suportan taya. Gawan tamu itang responsibilidad tamu. Anya ngana ning Apung Ginu, nanu man ing gewa yu king kapara yung tau, kaku yu gewa. E ta pu kakalingwan ita. Whatever you do to the least of your brothers, to the least of my brothers, you do it to me. Ing responsibilidad tamu keng bansa, potang papakit tamung tune tang Pilipinu, luluguran taya ing bansa tamu, e ta mangalat, e taya gagawan basura. Ing Dios, ya ing paligayan tamu. Mas matula, mas masaya ya ing Dios. Potang akakit na, ingatan tamu at pakamalan itang binye na kekatamu, e tamu sasayangan. Uling ing Dios, mekisanmetung ya king tau. Mekisanmetung ya king tau, anyang ya mismu maging tau ya. Bang kanita, pakit na kekatamu nung makananu tang gampanan ing responsibilidad tamu king tau at ing responsibilidad tamu king Dios. Talakad ta pu ngeni, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Gaganakan taya ngeni ing kekatang bansa ding sablang memalen at ipanalangin ta la. Nga tamung sumabi, manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Rin, keti king yatu, ing Iglesia makapagsalita yang alang takut para king kapayapan at para king karapatan at dignidad ning tau. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing katuliran, lugud at katimawan, ya ing maging batayan ning kaayusan panlipunan king yatu at king kekatang bansa. Ban ding sabla, malyari lang mie king kapayapan at kapanatagan. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing kabilugan a ketawan, matampa yang makapakirake karing material at espiritual a kalam, at ing estadu at ding organisasyun sibika, asaupan at apaglualu do ring maina at ding biktima ring kalamidad. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding sablang memalen, mika masolu lang pakibatan king balen, at aktibu makita la mitam king ikakayap ding sabla. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Bang ing Santa Iglesia Bang ing Santa Iglesia king kekatang bansa, talakad yang patutu king kayarian ning Dios karing anggang balayan keti king Asia. Ban ing kekatang Ginu, kaluguran me ing tau at pagmasabalan me, makirake ke sana king kekang pamagmasabal king yatu at king kekaming bansa. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a iyampang mi, iyatad da kekami ing lugud mu't kapatawaran, at ibie ra kekami ing kalayan sumuyu keka kapamilatan ding bie mi. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ding pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Espiritu Santo. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la mu, antimo nung makananu kayung metung ning kekang Anak at ning Espiritu Santo. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya, ngaming alang tuknang kakanta. Banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Ipnu ya ing banua, ipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Banua ing daratang king lagyu ning Ginu. Banua ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi namang pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, di Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, ampon ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, o Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamu king malugud tang Ibpa nung makananu na katang tiru ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mikabus ke king kasalanan, at miligtas kami king nanumang kaligaligan, kabang panenayan mi yang datang i Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, Nune lawen mu namu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu tamu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit ta ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Oyni ing Kordero ning Dios, ya ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngang inaus na king kayang banal a apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. In vain we deny. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na keng manatiling tapat keka. Ituru na sana kekami ing dalan painturu king alang anggang bie. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupaya, ding kekayung pamilya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne pu ing misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Dios na ning banua at yatu, Apung mapamakalulu, king sabla mung kamalyan ku, nanu man sangsala ku, ibie mu ing patawad mu, keni lelangan mu, ing bie king grasya ning Dios, ya ing taimtim kung yaus, ing yaman yawat kung saup, king bie na